Happy Sabbath. Kal khat sung tawntung sepna bawlnate panin ah Topan thupha hong pia in ah, tuni Sabbath ni cidam lungnuam takin ah ama biakbuk sungah hong kaikhawm ahih manin ah tua Topa min phat hang. In ah tuni a masa in ah i hun paidan ding hong gen leng. Nungkal ah a phawk lai na om uh tam maw? Bulletin, maikal bulletin ding a i sim pen hih lai-a hong omte pen khat zong ama i sim dan tawh hong kituak lo maw? Ahi zongin ah Topan thupha hong pia in ah a tangtang mah hong omsak veve maw? In ah Topa hoihna mah hi. In ah i hun paidan ding pen tuni hun uk ken nong sem ding in ah lamakai pen Pa Mung. Tua khit ciangin ah khukdin thungetna hong neihsak ding in ah Sia Thang Khek. Tua khit ciangin ah sumpi hanthawn hong neihsak ding in ah Pa Sing No maw? Tua khit ciangin ah tuni pen Pathfinder i Sabbath hi in ah, tua Pathfinder nipi Sia Hang in ah hanthotna hong nei ding maw? In tua dan ah i hunte paito ni in ah khukdin thunget khit ciangin ah Pa Si Ke Mangte in ah Topa phatna la hong nei ding. Tua khit ciangin ah sumpite i kaihkhop sungin ah Siamah Seni le a lawmte in ah phatna la hong nei ding. In ah sumpi hong kaihkhopsak ding in ah Pa Si Ke Mang le Pa Pa Lam Cial ni maw? In tua dan in ah paito ni in ah, tu in ah a masa in ah hih biakinn, ZAC biakinn ah khatvei kong kikhopna hi ci i om a leh Jesu min tawh kidawn nuam hang ei, kimuak nuam hang ei. I om dia khatvei kikhopna? Om mah de. Ok, lungdam ei leh. Hong dingto un la, hehpihna tawh na min uh tawh, tua khit ciangin ah Kawlgam ah na khua uh le Malaysia na omna uh le na pawlpi uh nong gen nading un ah Jesu min tawh hong cial ing ei. Kei ka min ahih leh Ning Boih maw, Nu Ning Boih ta nih nei ta. In ah tun Malaysia ka omna ahih leh Batu Nai ah om. Ka khua ahih leh Phaileng in ah ka khankhiatna Kawlpi mun lai-ah. Aw le, lungdam ei leh. Pawlpi? Pawlpi le Mana. Pawlpi Mana. Mana. Aw, ok. Kei ka min pen Nu Suanpi. Ka khua ahih leh pen Voklak. Malaysia ka omna pen Cheras. Malaysia ka pawlpi ah MSC. Lungdam ei, mailam ah zong nong hun ngah ciangin ah nong kikhop zel nading in ah Jesu min tawh hong zawn ung ei. A dang i om lai diam? Om nawn lo mah de. Tua ahih leh i vekpi in ah Pa Mung i makaihna tawh ZBC 179na sa in ah, tua khit ciangin ah Sia Thang Khek in ah eite tang dingin ah khukdin thungetna hong neihpih ding hi maw? I din lamin Topa min phatna nei hi ni. Khazih galkapte na galsim ding kuan un, eite mai-ah masa Jesu min suan un. Khazih eite Mangpa ngakkai hi lo maw? Piaina galphual lam manaw, Jesu galkapte na galkap ding kuan un. Singlamteh pua un la, na mailam nawt un. Jesu min a zak ciang dawi mite tai un. Dawn tua ahih ciang na muang tua dong uh. Phatna aw kizak ciang dawi gam kiling hi. Lawmte tua ahi ciang hong hun phat napi, Jesu galkapte na galkap ding kuan un. Singlamteh pua un la, na mailam nawt un. Galkap honpi bangin pawlpi in masawt hi. Tangmi siangte bangin i tawna khat hi. Eite kikhen loin pum khat bek i hi. Lawm le zui kikhat in hong kisak hi. Jesu galkapte na galkap ding kuan un. Singlamteh pua un la, na mailam nawt un. Kumpi zatsia thei hi, kumpi gam kip kei. Hi hang Jesu pawlpi cimman siat thei kei. Dawi in Pasian pawlpi cimman zo ngei kei. Khazih hong ciamsa hi, a ciam pel ngei kei. Jesu galkapte na galkap ding kuan un. Singlamteh pua un la, na mailam nawt un. Tua hi a hong pawm un, mi khempeuh in na, ko tawh hong sak khawm un, galzawl nuam na lam. A minthang pahtawi un, leitung vantung gam, tasan loin phat un, Khazih kumpipa. Jesu galkapte na galkap ding kuan un. Singlamteh pua un la, na mailam nawt un. Ai, te teng khong ding thuanna nei ni. Kiamna nei ni. Minthanna, vangliatna le ukzawhna tawh kidim a, nisim naisim ka nuntaknate hong cingkem ka biak uh Topa Pasian, kal khat sung tawntung sepna bawlnate, gualzawhnate nong pia a, tuni cikmah hun a ka muh ngei nai loh na Sabbath siangtho nite a mu thei a zang thei dingin ah cidamnate nong piak manin Topa na tungah lungdam thu kong ko masa uh hi. Na mainawt kong kunpih uh mawhna, khelhna, ngaihsutna, hoih lonate khempeuh Topa hong paihkhiatsak in, hong hepkhiatsak inla, kong it kong thumnate uh a gimnamtui in hong sansak in. Tuni a diakdiakin Topa kote in suakta takin nangmah biakpiaknate kong zat uh hangin, ka pianna uh Topa Kawlgam in ah Topa haksatna tuakin ah gal le sa tawh kidim nangmah in na theihsa hi. Hih Kawlgam in ah Topa nangman thupha hong piaksak inla, ki-it kilemnate hong khangsak inla, Kawl kumpi mahmah in zong Topa mipite itna, deihsakna lungsim nei in ah Topa lungsimte kikhelin, mailam hun ah Topa hih Kawlgam in ah Topa mipi a it, mipi a khual kumpi hong piangkhia in. Topa, tu laitakin gam sia pen le gam zawng pen ahih hangin, nangmah i thupha piakna hangin mailam hun ah gam nuam pen le gam hoih pen hong suahkik theih nadingin Topa, Kawlgam mahmah zong nangman thupha hong piaksak in. Kawlgam sungah ka tenna uh hi Khamtung gam mahmah zong Topa, nangman a tuam vilvel in ah thupha hong piaksak inla, Zomite ki-it kilem in ah Topa, nangmah itna zahtakna tawh Topa, mabante khuat in ah ki-it kilemna tawh gam a lam le Topa, khat le khat ki-it kilemna tawh kalsuan a Topa, gam phutkhia a, nangmah suakta taka kong belh, Kong phat theihna uh gam a suahkik theih nadingin Zogam mahmah zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua bek tham lo in ah Topa, hih gambel a ka omna uh Malaysia mahmah zong Topa, kumpite, gam uk kumpite mahmah zong thupha hong piaksak inla, ko gambel a omte adingin ah Topa, ko hong kem hong cingte ahih mah bangun Topa, nangman kote tungah itna lungsimte, hehpihna lungsimte hong neih theih nadingin gam uk kumpite mahmah zong Topa, nangman thupha hong piaksak in. Topa, kote mahmah zong hih gambel a ka omna sung uah Topa, gamtat kampau luheknate kidop siam in ah, hih gam kumpite i deih lohnate sem kha pau kha lo in ah Topa, amaute i deihna banga ka gamtat siam nading un ah Topa, mimal kim zong gamtat hoihna le Topa, gamtat siamnate hong guan inla, na Kha Siangtho in hong ompih inla, nangmah upna muanna hong nei na tate khihna uh tawh kizui in Topa, a siangtho nuntakna, nangma deihna bang tawh kituak gamtat kampau nuntaknate ka neih theih nading un gambel mimal kim zong nangman thupha hong pia inla, na Kha Siangtho in hong ompih tawntung ta in. Tua bek tham lo in ah Topa, a beisa na kong ngetnate uh nong dawng a, nupi naupaite cidam takin nu le naute kikhen thei a, a om mah bangin Topa, naupai a om lai na tate kong lawh theih, a min a kong lawh theih uh Nu Zam Nu, Nu Dim No, Nu Siam Nu, Nu Deih Cin, Nu Neih Cin, Nu Mua Muan, Nu Mamang, Nu Niang Neu, Nu Nuam Boihte zong Topa ka phawk uh hi. Topa, nangmah in na ompih inla, naupaite uh cidampih in, a suah hun a cin ciangin ki-at kikheite kul het loin, nau cidam takin ah naumelte poina hemna om loin naumelte ka muh theih dong uh nangmah Kha Siangtho in naupaite zong na na ompih ngiat ta in. Tua bek tham lo in ah Topa, cinate sungah a min a kong lawh theih uh Nu Cing Khan Lun, Sia Kam Tawng, Nu Dim Za Niang, Pa Mung No, Nau Piangpi le veng tuamtuam ah om damlo a om na tate khempeuh zong ka phawk uh hi. Nangmah in Topa, tuni mahmah in Topa, amaute na veh inla, Sabbath ni-a na buah thupha, damna thuphate amau tungah na tungsak inla, dam siangtho in ah Topa, ni khat ni ciang nangma tungah lungdam hong ko kik thei le teci a pang kik thei dingin hih natna satna vei a om na tate khempeuh dam siangthonate nong na piaksak ta in. Tua bek tham lo in ah tu laitakin thongkia a omte sung panin a min a kong lawh theih uh Lucas nu le pa, Lucas nu le pa le Topa, Phiampu, Tang Thangpi, Tang Kimpu, Tang Thangthang, Tang Kap Sang, Tang Kim San le Lia Kim Boih, Lia Huai Kokte zong ka phawk uh hi. Topa, nangmah in na ompih inla, amaute Topa, lunggim singimnate na puakpih inla, thong sungah amaute in lungkiat thanemna nei het loin Topa, nangmah hong bulphuh in Topa, nangmah tungah amaute hong kiko in, ni khat ni ciang amau kikonate nangmah in dawnsak a, hih thong panin a manlang a suahtakna hong ngah theih nadingin lampite hong honsak in. Amaute tawh na omkhawm in, mite sim mawhbawlsiatnate om het loin Topa, nangmah i lamlahna tawh a manlang a hong suahtak theih nadingin lampite nong na honsak ngiat ta in. Tua bek tham lo in ah tuni in ah kote kha an tawh hong vak ding ahi Sia Ha Hang mahmah zong Topa, nangman ompih inla, ama kam pan a hong luangkhia na kammalte in ah kote adingin nuntakna le nangmah tawh kinaizawkna hong hisak ngiat ta in. Ka hunte uh kipat mah laizang a tawp dong buaina, nawngkaina, nokkhaknate, cimnate om het loin Topa, khat le khat kibuaisak het loin Topa, hih hun sungah siangtho taka mimal kim in ka zat kim theih nadingun hunte kipat pah a laizang a tawp dong nong ompih a nong gualzawhpih dih lunggulh in, sihna pan a hong tankhiak ka Topa Jesu khat bek min suangin na mainuah hehpih ngenin a thakin hong kiap hong sangin a vanglian ka biak Topa Pasian aw. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnawpna. Amen. I hunte a banah pai pah ni inah, tu inah Pasian min phatna hong neihsak ding C.K. Mang maw, Pa C.K. Mang, Jesu min tawh a sam hi ni. Halleluiah. Cidamna hong pia Topa in minthanna ngah ta hen. Siam man hi zaw lo inah, Topa min phatnopna ahih man inah, khangluite in la in thu hi a, thu in la hi ci mate. Inah, a aw a hoih tak ei zong inah a thu na ngaihsak leu cin hoih lel ding hi ci hong thum nuam ing ei. Mihing i hih manin mate, leitungah lungkhamna a nei lo om lo, lunggimna a nei om lo, a nei lo om lo, ahi hanginah, Topan hong it veve hi cih la zong san ung ei. Leitung ka nun sungin lungnopna om thei lo, lungsim van gik lel a ka om laitak. Gal khat panin hong sap na aw ka za a, ka kiang a lungnop na om hong zuan in ci. Zuan meng in, tunin nang hong sam hi. Na mawh si bangsan, phuk bang hong ngosak ding. Kisik in Topa, tunin na zonna le a tawntung lungnop na nang hong pia ding hi. Nisim in leitung lungnopna sung ka bual a, ka hun hoih tampite mawk beisak in. Leitung lungmuan om lo, buaina tawh kidim den, ahi hang Topan hong it in hong sam lai. Zuan meng in, tunin nang hong sam hi. Na mawh si bangsan, vuk bang hong ngosak ding. Kisik in Topa, tunin na zonna le a tawntung lungnop na nang hong pia ding hi. Leitung hun paiziate nawi lotta khang bang, mite zulhtatin Pasian thu don lo. Tua gimna ni bangin tunin hong tung kha leh, sanggam aw, khawlkhawl ken, Topan hong ngak lai hi. Aw, zuan meng in, tunin nang hong sam hi. Na mawh si bangsan, phuk bang hong ngosak ding. Kisik in Topa, tunin na zon a leh a tawntung lungnopna nang hong pia ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Lungdam mahmah maw. Topan mailamah ama min a phat zo semsem dinginah thupha hong piaksak ta hen. Tu-inah sumpi hanthotna hong neihsak dinginah Pa Singno hi-inah, sumpite hong kaihkhopsak dinginah Pa Sikemang le Pa Lam Denteh cial ni-inah, tua kawm sumpite i don sunginah Pasian min phatna hong neihsak dinginah Siamah Seni le a lawmte na kigingkhol leh maw. Tu-inah Pa Singno Jesu min tawh a sam hi ni. Lungdam mah ngei maw. Tuni-inah biak Pasian inah ama tawh kihawlkhawm thei dinginah Sabbath ni hun nuamte ngahsak ahih maninah masa-in Topa tungah lungdam kong masa ing. Tua cianginah sangneu inah hong nek ngaih ci ni maw. Nang kisin lecin hoih inteh ci khat inteh maw. Inah kei zong na sangpah lel ing maw. Hih theih sunsun ahih leh ci-inah. Tuna Topa kammal Lai Siangtho mun khat sim ning. Mate a lian 10 a neu 37 pan 39 simsuk diatduat ning inah na na ngai unla. Kei sangin a nu a pa a it zawte kei tawh kilawm lo a, kei sangin a tapa a tanu a it zawte kei tawh kilawm lo hi. Ama singlamteh mah puatawm lopi-in ka nung hong zuite kei tawh kilawm lo hi. Hih leitung nuntakna a hon nuamte in a nuntakna taktak tanlawh ding a, keima hangin a nuntakna a tanlawhte in a nuntakna taktak a ngah ding uh hi, na ci hi. Lai Siangtho kammal a maw, hih ka sim tak ciangin ah kong gen nop ah sumpi hanthawn cih ciangin ah ngah ding, piakhia ding, tampipi piakkhiat zawh nangin ah a kihanthawn i hih ciangin ah maw, i ngah nang zong i kigen zek a kul hi-in ah, tua ciangin ah a masa-in ah paikhiat theih dingte zong paikhia thei ding, bang hiam cih leh thupha i ngah nuam hi mawk i hih ciangin ah maw, Abraham bangin pak hi lehang amah pen a khualui uh, ci mai ni, nu le pa pianna, ama pianna khua bang nusia liangin ah Pasian sapna na pai in ah, tua tengah Pasian in thupha tampi na pia hi maw. Tua mah bangin ah eite zong i nusiat theih bangbang Topa ading hi, Topa pen, Pasian pen masak ding hi hang maw. Ka cinopna Pasian masak ding hi hang, tua hi leh Pasian in pen eite kisap bangbang hong piak thuah nuam mahmah in ah, amah pen hau mahmah hi, cih zong hong gen nuam ing. Tua ciangin ah na sumte uh pen a cilte zawng semsem le a cingte hau semsem ding, a cih kammal mah bangin ah Pasian in thupha hong piak tak ciangin ah en, ei a ding a i tuam bek a na la geugau in ah kuamah na hawm sawn lo i hih tak ciang a thupha pen nam khat bek ngah, ci mai ni, cidamna i ngah leh cidamna, cidahna ngah in, a mun ding hong piak kik nading a mun ding na awng kik nawn lo ahih ciang a maw, Pasian pen thupha hong piak behbeh nop hang a a mun ding awngsak lo, en pen bang hang na zekkhia lo i hih tak ciangin ah, tua zong kihanthawn nuam hang maw, na zekkhia ziahziah ding hi hang, tua leh Pasian dim kikkik ding, a tua pian a cih dan a ngom ziahziah ding maw. Tua leh piakkhiatna zong tampipi kipiakhia zo ding hi. In ah sumpi hanthawnna kicing ta kei leh, gen theih bangbang hong gensuk hi ning, tua teng hisak ni in ah sumpi hong donsakte a sam hi pah ni, lungdam. Hello, hello. Tuni-in ah hun pha hong pia Topa minthanna ngah ta hen. Siam man hi lo-in ah tu laitak ko unau teng ka kim laitak uh maw. Tua hong sa nungin ah nidang ciang hi leh nuampi bang off day ngah nawn kei kha leh kisa kik thei lo deh ciang a. Siam man hi lo inah, na ngaihsak le uh cin. Hello, hello. Hong hu hong makai Topa ahi e. Amah vang hiai ciang mel mu thei hang, lamsuk lamto a hong tonpih amah, tu dongin Topa hoihna mu lai hang. Ebenezer, Topa'n honpih, tuni dong Topa hoihna i mu lailai. A honpihna lamdangin thupi lua. Ebenezer, Topa hoihna a honpih zel. Khatvei le huihpi, huihsia ka la zong, khatvei le tuipi, tuihual ka la, Topa bilna khut muanhuai in hon le, haksatnate pan hong gualzawhpih zel. Ebenezer, Topa'n honpih, tuni dong Topa hoihna i mu lailai. A honpihna lamdangin thupi lua. Ebenezer, Topa hoihna a honpih zel. Nang hong pahtawi ung, Topa vanglian pen, kote honhuai honpipa na hi. Tang a tuan a kote lam hong pi zel, tu dong honpih lai Topa nang na hi. Ebenezer, Topa'n honpih, tuni dong Topa hoihna i mu lailai. A honpihna lamdangin thupi lua. Ebenezer, Topa hoihna a honpih zel. Ebenezer, Topa'n honpih, tuni dong Topa hoihna i mu lailai. A honpihna lamdangin thupi lua. Ebenezer, Topa hoihna a honpih zel. Ebenezer, Topa hoihna a honpih zel. Hai le din lamin Topa min phatna phat ding lalam. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpih zong, phat un pakta Laikha Siangtho. Halleluiah, Topa. Lungdam ung ei, tuni-in nangma nong piaksa sum tawmkhatte kikaikhawm hi ung ei. Hih sumpite hi leh Topa nangmah in hong zatpih hong zekpih ngiat in Topa hong hih sungah hong kipiakhia sum na hih leh Topa sawma khat, sawma nih, sawma thum a kipan lungdam sumpi a kipan anpalte nangmah ading le nangmah gam ading a kipiakhia sumpite hi ahih manin Topa kizat a kizekna munah muibun takpi sum suak henla nangmah in a kicingzaw na hoihnate hong musakin na thuphate kote tungah nong luan lai ding lunggulhin ka sumpite uh nangmah khutkuak muai sungah hong kiap ngap kik ung ka biak ka Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei. Sumpite hong apsakte ahi zongin ah, sumpite hong khonsakte ahi zong, sumpi don sunga late, phatna late hong neisakte tungah lungdam mahmah hang. Tua khit ciangin ah, phaltaka hong piakhia mimal khat kimciat tungah zong lungdam hang. Topan thupha hong pia semsem ta hen. Tu-in ah, tuni hanthotna hong nei ding siapa i Lai Siangtho teelna sim nuam hangin ah, tua pen koi ah kimu thei hiam cih leh Daniel a lian 1 a neu 8na ah kimu thei in ah hong sim ning maw? Daniel in kumpi inn sunga an le lenggahzu tawh a pumpi a thanghuaisak loh nadingin a lungsim a khensat hi. Amah in innsung manglian pen Aspenaz kiangah tua bang an a piak loh nadingin a ngen zaw hi. I simkhiat a kammalte Topan thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah pawlpi la pawl khangnote Jesu min tawh a sam hi ni. Olo. Hong khau ta vo le guai, a nop ci mahmah khat sa ziahziah ni maw. Nidang a i sak la lui mahmah khat hi in ah i lungsim hong lawng mahmah ding khat aw. Hello, hello. Hong kah to vo, hong kah to vo, Pasian min phat ding guai, zekai lo ding hi hang ei. Dim to ngeingai ding. Na sia mahmah ei mate, khangnote Topa'n thupha hong piaksak semsem ta hen. Khai le dena kong gensa mah bangin ah tuni pen Pathfinder nipi hi in ah, tua ahih manin ah tuni Sia Hang a hangin ah Pathfinder lam panin ah thu, hanthotna hong nei dingin ah mipi lam pan zong maw, a ngaihdan siam in ah Pasian thu ngai dinga kikhawm i hih manin ah pau ngei ngai lo in ah maw, hoih takin ah thugen sung beek mate, dai takin ah ngai in ah bang hamphatna ciahpih thei ding ka hiam cih lungsim tawh maw, tua tawh ngai in ah hamphatna khat teitei tawh a ciah khawm ding, a ciah thei ding in ah Topa'n mimal kim thupha hong pia hen la, mimal khat kim ciat dai taka thugente a ngai ding in ah a kizawn hi hang ei. Tu-in ah hunte Sia Ha Hang tungah a ap hi ni maw? Ama deih tantan ci ni. Khai le, Happy Sabbath. Happy Sabbath. Halleluiah. Guai, tu kal sungin Topa hoihna i mu hia? Mu lo i cih le pen zuau khem hi kha ding hi hang. Nisim kalsim in ah Topa hoihna kimu toto, kingah toto a, khat veivei ciangin ah kamsia i kisak, tuahsia i kisak hun ciang nangawnin zong limtakin ngaihsun leng Topa hoihna pen i nuntakna na na tam lai veve hi. Topa in hong hopih ngiat ta hen. Denin ah chairman pan hong genna tawh kizui in ah tuni pen World Pathfinder Days hi in ah, tua ahih ciangin ah sermon tuamtuam kong gen sawm kei zaw a, Pathfinder i a thupitna le a diakdiakin ah ka khialh kei leh ci ni, Sia Daniel tawh ka kihona tungtawnin ah ei pawlpi ah zong Pathfinder pen i pawlpi ah i zatna a khatveina, tua tawh a khatveina khawng hi leh kilawm mah daw. Tua ahih tak ciangin ah Pathfinder tawh kisai a tel nai lo pawlkhat zong om ding. Tua khit tak ciangin ah ama i deihna bang hi a, bangci bangin ah na sem hiam cihte kong gen sawm zaw a, ahi zongin ah tua kawmkawm in ah Pasian kammal tawh i kikum toto ding hi. Tua ahih manin ah hehpihna tawh thungetna tawh hong na panpih un cih hong thum nuam masa ing. Tuni in ah eite lakah hong om thei, biak kikhop hong sim i sanggamte lungdam mahmah hang. A diakdiakin ah Adventist ahi lo i sanggamte in ah Pathfinder cih pen thei lo ding uh a, tu kal in ah a diakdiakin ah a tuam vilvel in ah hong muhsak ding uh ahih manin ah ki-angtang mahmah hi hang. Hehpihna tawh sun hun ciang bek lo in ah AY ciang zong hong omsak un cih hong thum nuam lai ing. AY hun tak ciangin ah Pathfinder naupangte in ah mun hong la ding ahih manin ah tua zong hong thum nuam lai ing. Tua khit tak ciangin ah eite laizang ah ki-angtanpih mahmah ahi nupa thak liklek, ka lawm zong ahi, ka sia zong ahi, ka lengtheh zong ahi ci ni. Sia Kim Mung le Siamah Nuamte hong kihel thei ahih manin ah ki-angtang mahmah ing. In, amaute pawl pen hong kikhop ding pen baih pakpak lo ahih manin ah guai, zat siam ding hi hang. Amen. Tua ahih tak ciangin ah hehpihna tawh amaute gel tung panin ah Pasian min phatna ngaikhawm ni. Mate, in ah kei sermon kipat ma in ah Sia Kim Mung le Siamah Nuamte in ah Pasian min phatna hong nei ding uh a, amau hong neih khit tak ciangin ah ken ka hun hong la to ding hi ing. Tua ma in ah Sia Kim Mung zong sung le pu in ah pawlpi, ZAC pawlpi hong nei ahih manin ah hong tung pahpah hen cih zong sam nuam lai hang ei. Amen. Khutbetna tawh kipsak ni guai. Tu-in ah Sia Kim Mungte nupa Topa min phatna a nei dingin ah a sam hi ni. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Hun hoih, hun manpha hong pia i biak Pasian tungah lungdam thu ko masa ing. Kei zong lungdam peuhmah ing ei. Monday ni mate, tua ni in ah, pawlpi mi a hi thei a kuamah ciat in ah vang hong pia in ah nong uap man un zong maw, nakpi takin ah angtang le vang nei kisa mahmah ing cih hong gen masa ing ei. Hi in ah nuam tawng sa ding ka cih vua leh nang va pai o, nang va pai o. Sin man lo ka hih ciangun maw, ken ah, nuam in zong a deih mahmah khat ahi, ka la phuahte khat, Simlei Nun Sung a ci hong sa ning in ah, tua hi Simlei Nun Sung cih ka deihna in ah bang hiam cih leh, tu laitak khuahun siat tawh, thu le la buaihuaina tampi tak om kawmkal ah, ei pen ki-it mahmah ni. Nidang ciangin ah sihna manna khat i tuahkhak zenzen leh i sih nungin ah i kikah a sialtal khawng golpipi kigawh sangin maw, i dam lai mah in ah ki-it in ah, i nek zawh lai mah in ah kipia in, i kidawm lai mah in ah, puan khawng zong kileisak tangtang ni maw. Tua hi in ah i sih ciangin ah i lamet vantung gam khawng ah zong i kimu kha tam cih maw. Simlei Nun Sung a ci hong sa ning ei. Sianlung na gel ngei maw, simlei i nuntakna pakpal bang lel. Lummei hong kai tuikhu bang lel le, tom lua, tom lua sang e. Simlei pian kidang e, khukhunte kidang ta, lungmuan huai nawn kei. Thusia lasia lungkham buainate nisimin hong tuam ta e. Pianna tun le zua aw, cil le tuai ngai teng aw, ho lungkum khawm ni. Simlei tomkal gua bang i hin sung, tui bang luang khawm leng e. Ka siangah hong khawl aw, na siangah hong khawl ning, Sianmang lungawi hi. Sinthu khat tui bangin luan khop thei leh, tua bek mah i lawhtak hi. Hamsa thel bang tho lo, mual liamsa nunluite sul hong hei nawn lo. Thamnuah ciang nau bang kap luan khih nul zong sul kik lel lo ding a. Tomkal gua bang hin sung i khawlkhop lai a min an bang ki-it ni. Thamnuah ciang i lamet thang vansang a, melin mik kimu zen tam. Lailung na gel ngei maw? Thamnuah ciang i lamet thang vansang a, melin mik kimu zen tam. Thamnuah ciang i Topa minthanna ngah ta hen. Hello, check. Hello, hello. Thu hoih mahmah, a khum mahmah tawh hanthotna hong pia Sia Kim Mung, i biak Pasian in hong zatsak semsem ta hen. Ei a za ngai mimal kim ciat zong i zak la mah bangin ah a ki-it siam ding, a kipahtawi siam ding, itna kilak siam dingin ah i biak Pasian in i vekpi thupha hong pia tek ta hen. Ina ngah dekdek ta ei. Ngah dekdek ta ci ni maw. A tawptawpna ngah kei le zong phamawh lo. Second plan B om maw. Hua, media te tungah ka sermon om khin ta hi maw. Ina, khai le guai a masa ina, Sia K Lian Pi ina hong bawlbawlsak laitak ina, ei teng lak pan ina, okay. Pathfinder a join ngei khin teng, hehpihna tawh khut nong lamsak ding uh hia? Pathfinder a join ngei khin teng maw. Tua a thak a join te hi nai lo maw, naupangte pa nai lo. A join ngei khin teng. Okay, investiture khin teng, a zo khin teng maw. Hehpihna tawh khut li le nga guk khawng om ina, hehpihna tawh AY tak ciang ina, Pathfinder te a ding ina thungetna nong kihelsak nading un ah hong thum nuam ing maw. In tua le tua khut lam teng a kihel lo ci ni. Ina Pathfinder a za ngei limlim teng khut lam dih ni guai. Pathfinder cih a za ngei limlim teng photphot zen a maw. Okay, khia kik nei leh. Lungdam ei, Pathfinder pen ei pawl a ding ina, a dang lo mate. A dang lo khat hi in, ahi zong ina, a join ngei lo kitam zaw ahih man ina, tuni a ei kikup ding ina, ei a ding ina, a kimanna om ding ci ina, kilamen hi hang maw. Ina a masa penpen a guai i vekpi ina Happy Sabbath ci ina kimuak nuam masa heng ei, Happy Sabbath. Happy Sabbath cin tuk neunau lo ding e. Aina, nui siuseu sa ina Happy Sabbath. I Topa hoih ina, Sabbath khat khit, Sabbath khat hong musak kik ahih man ina, i Topa min i phat hi. Okay, a banah, next slide en kik leng, hehpihna tawh siaten. Okay, next slide a i et tak ciang ina, tuni lian i Sabbath ni pen, hih leitung bup Adventist World i World Pathfinder Day hi ina, September 20 ni maw. Hi ina, tukum a dinga, a theme pen bang hiam cih leh, Pathfinder on Purpose. Maw, Pathfinder on Purpose. Ngimna nei Pathfinder. Maw, ngimna neihna tawh Pathfinder cihna hi ina. Okay. Okay. Ina, tua pen a thak ina kiphawksak nuam masa hang maw. Ina, nena i gensa mah bang ina Pathfinders on Purpose. Mate, hi ina Pathfinder lim telkhin dih, telkhin tek ni mate guai. Ina, a masa ina dena i Lai Siangtho simna, i vekpi ina simkhawm diamdiam dih ni guai. Kua tangin phawk lai. Daniel a lian 1, a neu 8. A vekpi hi lo ina, tua i kikup nadinga ka deihna mun hong lakhia ziau ing maw. Okay, i vekpi ina simkhawm dih ni, Daniel a lian 1 a neu 8, khat nih thum. Daniel a lian 8, neu. Hih Lai Siangtho i sim tak ciang ina bang mun thupi sa pen i hia? Bang mun pen a thupi pen hi ding a le? Daniel ina a lungsim a khentatna thupi pen hi. Amen. Tuni ina Pathfinder a join khinte hi ta leh, tua a join dingte ina bang hang ina Pathfinder join i hiam? Pathfinder i join tak ciang ina bang khensatna nei i hiam cih thupi mahmah hi. Topa in hopih ta hen. Ki-apna no khat nei ni. Kong biak Topa Pasian, kicing lo pipi ina tuni Pathfinder tawh kisai na tate tungah gen ding hong kipankhia ta hing. Ka kam ka muk ka lungsim, ka pumpi hong uk inla, kei deihna bang hi lo zaw a, nangma deihna banga kicing taktaka na mite tungah ka gen theih nadingin na Kha Siangtho in hong uk in. Topa Jesu min suangin ah kong ki-ap hi, Topa Pasian. Amen. Okay, a masa in ah, bang hangin ah sia hangin ah Pathfinder nihna thu hong gen sese hiam cih a ngaihsun kha zong om ding i tak ciangin ah, Pathfinder ka join-na thu themcik hong gen nuam ing maw. Ka neu lai in ah tan 2 ka phak lai in ah adventure join ngei in ah tua khit tak ciangin ah i pawlpi buaina tawh pawlpi sang ah kah thei nawn lo in ah kumpi sang ka kah tak ciangin ah Pathfinder join nawn lo maw. In tua khit tak ciangin ah 2011 ciangin ah Topa thupha tawh India ah Spicer ah sang ka kah tak ciangin ah tua mun ah Pathfinder i a thupitna mu ci ni maw. In a masa penpen Pathfinder join nuam lo le Pathfinder join nai lote i Mangpau in ah prejudice i ci diam, i ut lohna pen a hang masa bang hiam cih leh ko bang hi leh Sunday ni zingsang tak cianga ko breakfast pen nai 7 pana nai 8 sung kiserve ahih cianga nai 7 pai thei, pai phei leng pen auditorium mai-ah na bang ci uh leh left, right, left, left, right, left ci zum cih taka zum pongmawk ken. Zumpih pongmawk a laisai ci. Nambat khat ka ut lohna tua hi lian ahi ve. Ka lawm, ka best friend pa pen amah ka tun zawh kum 2 pana, second year pana aman Pathfinder join a, ken ka join ciang pen amah sian ahi ta maw. In ah join hong ci, ut lo. Ka ngaihsut ciang a march mahmah ding ka ngaihsut ciang zum sawm pongmawk e. Ut ngiat lo hi pongmawk. In, ahi zonga ka kan tohtoh cianga Pathfinder in ah bangzah takin ah thupi hiam cih hong mukhia. Hong mukhia ka hih tak cianga kum thumna pana join in ah 2016 tak ciangin ah kei investiture khin maw, investiture in ah India ah hi leh pen normal hi leh master guide ciang kiman maw. Master guide ciang kiman ah India ah hi leh pen ko PLA ci in ah tua pen master guide khit tak ciangin ah makaihna practice na ci in ah kum 2 kisen kha maw. Tua zong na zo maw. Tua hih tak ciangin ah Pathfinder tawh kisai in pen kei pen investiture khin ta hing cih i vekpi i theih dingin ah hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah practical takin ah a manphatna ka muh khat teci hong pang nuam lai ing. 2017 tak ciangin ah kei sang manin ah India pan ciah ka hi ve. India pan ka ciah tak ciangin ah MMCC le KAS ah sangsia sem. Tua khit tak ciangin ah Penlong pawlpi kem tawh pastor tawh hih a thuma sem khawm ka hi ve. Tua le border mu zong sem nia nua lai ci ni maw. In tua dan hi in ah ka sep kawmkawm ah khatvei Pathfinder kah leng pen a lo thei lo lak pana khat in bang hiam cih leh first aid ahi ve. Mate, first aid. Kisin kha in ah tun mi khat a nak theih kei leh, nak theih lo ah a tuk leh bang cih ding. Bang e, koi dan a huh ding cih pen sin kha ka hi ve ua. Sin kha in ah zingsang khat pen kei zi pai ding a pai in ah Seikanta pana, Seikanta zi lam ah ka pai phei leh Kawlte nupi khat na kap ziahziah e. Kei ciah ba ong, kei ciah ba ong ci kei. A bang hiam a cih leh a tapa aman tang e ci in ah, a tapa pen nak thei lo. Lamgei ah na tuk e, zu tam lua dan hi. Tua pen nak thei lo in ah, a cih nang thei lo, a mitkang khong om kei in ah, a cil phuan khong suak khia kei e. A nu in ah, pi teek pian ta in ah, teek pian ta a nu in ah, hehpihna tawh ka tapa hong huhsak un, hong huhsak un, si ding hi ci. Tua ciang kei zong pai phei in ah, tam zong pau se lo in ah, a tapa la in ah, tua i sin mate first aid dan ah. Minute 1 sungah ka hih samsam leh, nih vei ka hih leh, phu, ci in ah, hong nak khia. Halleluiah. Halleluiah. Kei hoihna hang hi lo in ah, Pathfinder ka join manin ah, mi a si ding khat a huh ngei khin ta hing, Topa minthanna hong hi ta hen. In tua lo, Pathfinder pen a thupina tampi tak om hi. Tampi tak om hi. A diakdiak in ah khangnote Pathfinder join un cih thang pia nuam ngiat hing. Nu le pate na tate uh Pathfinder a join nadingin tha pia un. A diakdiak in ah ei gamlai zanga om eite a ding ci ni maw. Kawlgam lam khawng hi leh, ahih kei leh gam thumna khawng hi leh, ei pawlsang cih khawng om ahi ve. Ahi na, ei pawlsang omna mun nangawn ah zong Pathfinder a join te le a join lote kilamdanna tampi tak om e. Kilamdanna tampi tak om. Tua kawmkal ah ei pawlsang om lohna hih mun ah Pathfinder hanciam in ah, i siate zong a tha pia kawm hi pah ni na mate. Hanciam in ah i tate hanciamsak leng maw, tampi tak phattuamna ngah ding hi hang. Topa in hong hopih ngiat ta hen. Pathfinder pen bangmah supna om lo hi cih khatvei hong gen nuam kik lai ing. Kha leh a masa in ah Pathfinder cih a thei nuamte a dingin ah Pathfinder i tangthu a tomno, a tom mahmah in ah hong gen ding hi maw. A diak dingin ah Pathfinder a kah dingte limtak na ngaihsun vo maw. Hih pen theih loh a phamawh ci ni maw. Ok, Pathfinder pen bang hun in ah hong kipan hiam i cih tak ciangin ah, Ok, 1800 tawp lamah khangnote Lai Siangtho sinkhopna, ahih kei leh missionary nasepna le a pualamah nasepna hong kipan a. A pualam ka cih tak ciang ei pau in tel pak lo ka cih outreach ministry maw. Outreach. Tuate hong kipan uh ahi ve. khanghamte bek hi lo in ah khangnote tua bang nasep pen 1800 a tawpna lamah hong kipan pian ta uh maw. Hong kipat tak uh ciangin ah tua khit tak ciangin ah 1907 kum tak ciangin ah GC in ah bang pankhia hiam cih leh Young People's Missionary Department. Tu laitakin ah bang min a kilaih hiam cih leh Adventist Youth Ministry thei mah de. Pathfinder zong pen hih Adventist Youth Ministry nuai-ah a om maw. Tua pen hong pankhia uh hi maw. 1907 tak ciang kua teng piang khin cih ding lah hi kei deuh ven maw taw. Ok. Tua khit tak ciangin ah bang hong kahto lai hiam i cih tak ciangin ah 1920 panin ah, 20 le 1930 kikal tak ciangin ah California a naupangte adingin ah inn pualam ah nasepna, outdoor activities maw. Outdoor activities te hong kipankhia, tuate ah bang khawng kipan hiam cih leh camping cih khawng, hiking cih khawng, tua khit ciangin ah nature study cih khawng, tua khit tak ciangin ah Bible classes hong kipanpan to ta uh maw. Tua hun lian in ah Pathfinder cih lian pen hong om zo nai lo. Ahi zongin ah a thupitna hong mukhiakhia ta uh ci ni maw. A diakdiakin ah Pathfinder limtak a zui zo hi leng pen hih camping pen a lo thei lo, hiking a lo thei lo, nature study a lo thei lo naupangte in ah tampi tak Pasian i hoihna sin toto ding uh hi maw. Tua khit tak ciangin ah 1946 tak ciangin ah Pathfinder Club masa penpen pen koi ah hong kipan hiam cih leh Riverside, California ah. Kua in hong pan hiam cih leh John Hancock a cih pa in ah hong pankhia in ah, hih a patkhiat laitak un ah amau i mungtuppi bang hiam cih leh khalam khantoh nading, a diakdiakin ah khangnote maw, khalam khantoh nading, tua khit tak ciangin ah inn pualam ah gamtatna le outdoor activities maw, tua le midangte huhna program ah a vekpi ah a gawmkhawm theih nading. Hih a tangthu et tak ciangin ah amau a sep pen khat hong kipan pia, hong kipankhia khin maw. Tua a sepkhop teng khempeuh uh a makaih nading group program khat ah a kigawm theih nading cih lametna tawh 1946 tak ciangin ah Pathfinder Club masa pen Riverside, California ah hong kipankhia hi. Kitel in te mah da guai. Koi a ban a pai ni leh, a ban a en lai leng 1950 tak ciangin ah leitung bup a zuih dingin ah GC in ah hong kipsak ta. Hih Pathfinder pen California bek hi nawn lo in ah, America bek hi nawn, leitung bup ah zuih dingin thupi hi. Adventist khangnote a dingin ah thupi hi ci, thupi sa, kisa ahih manin ah 1950 kum tak ciangin ah GC in ah hong kipsak in ah emblem se cih hih a limte pawl maw, tua khit tak ciangin ah a pledge and law cihte pawl pen a vekpi in ah tua 1950 kum tak ciangin ah hong kipan khia ta hi maw. Tua khit tak ciangin ah tuni i et tak ciangin ah ei ZAC in ah a khatveina ahih hang ci ni maw. In tu hun tak ciangin ah, tuni tak ciangin ah gam 180 val takin ah Pathfinder pen a kinei kim hi ta hi. Maw, gam 180 guai nak tam si e maw taw. In ah kinei in ah tua bek tham lo in ah kum 5, kum 5 sim in ah leitung bup a om Pathfinder Club te meeting kinei in tua in ah nasia takin kizang. Nung tu kum ai na sia Malaysia i neih pen. Tu kum February kha ia May kha i zaw le. May kha in ah tu kum i theih bak ding in ah kum 5 ciang a khatvei a tung Pathfinder International Meeting pen tu kum Malaysia ah tung maw. In i theih kha tam maw, Kawlgam pan in ah i siate pawlkhat zong hong pai mah de. In ah tua pen Pathfinder i a tangthu tomno tua teng ci ni maw. Tuni ciang dong mah hih research a kibawl tak ciangin ah lungdamna thu tangko nading le makaih siam nading kipattahna ah a hat pen ci-in ah strongest maw. A hat pen khangnote pattahna ah a thahat pen na a sem zo pen in ah Pathfinder pen kiciamteh lai hi ci maw. Tua hi tak ciangin ah naupangte, khangnote Pasian lamah pattah nading, makai siam nading in hih tengah Pathfinder i join tak ciangin ah Pasian thu bek hi lo, hih i leitung nuntakna ah bangci banga makai siam hi ding cih khawng zong kihilh ahi aw guai. Tuni ciang dong makai siam ka hih loh hangin ah makaih khatna peuhpeuh ah bangci makaih ding cih ka theih pen Pathfinder pan ka sin tampi tak om e. Maw, tua hi tak ciangin ah Pathfinder pen hih huai mahmah hi. Tate, ta neite in ah i tate zuihsak huai mahmah hi cih zong a thakin ah tha hong pia sawnsawn nuam lai ing maw. Ok, a ban a pai ni in ah, kamsangnu in ah a laigelhna ah Gospel Workers a cih page 352 in ah bang ci hiam cih leh, pawlpi mite khempeuh Pasian nasem siate le pawlpi makaite tawh kithuah in a hanciam khop matengun hih leitungah Pasian nasep lungdamna thu tangkona kizozo ngei lo ding hi ci maw. In hih munah i phawk ding inah hih a gen tak ciang inah khangnote, naupangte zong a kihel hi, a kihel mahmah hi cih pen a thak inah kiphawksak nuam hi hang. En khat veivei ciang hih naupangte hi lel lo maw, made, naupangte lo maw, khangnote ka hong kici ziauziau thei, numeite, nupite cih hong kici thei inah, ahi zong inah hih a gen tak ciang inah pawlpi members, thu um mi khempeuh i veka i pankhop mateng inah lungdamna tangthu pen kizozo ngei lo ding hi ci inah kamsangnu inah kician tak inah na na gensak hi maw. Taleh Pathfinder i cih tak ciang pawlkhat ten pen naupang, nungak no, tangval note ciang bek sa ahi ve. Tua leh Pathfinder sungah kuate kihel hiam cih en pak dih ni maw. Hih zong pen i theih ding kisam ci ni maw. In tu laitakin ah ei Adventist, ei ZAC sungah i hun kiciangtanna le limtakah i ki-organize zo nai lo i hih manin ah Adventurers le Pathfinder cih en khen ziau maw. A taktak in ah class pen khat le khat om hi, limtak en pak ni maw guai, i tel theih nadingin ah. A masa in ah kum 4 pana a kizui thei hi guai. Naupang kum 4te pen bang kici hiam cih leh Little Lambs kici maw. Little Lambs kici in ah hih tengah sia siamahte in ah naupangte bang dingin a hilh uh hiam cih leh Pasian i itna, Pasian i itna, Pasian in eite hong it hi, made. Pasian in eite hong it hi cih pen la tuamtuam ahih kei leh kimawlna tuamtuam khawng tawh kihel. Tu naupang note khawng in bang ci, "My God love me and all the wonders I see," cihte khawng e. Naupang note zong Pasian in hong it hi ci-a a kihilhhilhna hi ve. Kum 4 pek panin ah maw. Kum 4te pen Little Lambs kici maw. Tua khit tak ciangin ah kum 5te tak ciangin ah Eager Beaver kici maw. Eager Beaver kici in ah hih mun tak ciangin ah naupangte en leng, kei bang ka inntekte ci ni maw. Deihboihte innkuan bang ka et tak ciang Deihboih in a nu thu nawn le, "Nu, a bang hang hi ci, a bang hang hi ci, hih bang hang, a bang hang, pa hang, a bang hang, nang ko pai ding, sai pai ding, sai a nang bang hih ding, nang bang hang sai a pai," thu thei nuam mahmah ta uh e. Tua lian laitaka maw. Tua taka naupangte in ah curiosity, amau i theihnopna pen bangci bangin ah khangtosak ding. Tua khit tak ciangin ah bangci bangin ah a thuman theih nading uh hilh ding. Tua khit tak ciangin ah naupang ahihna uh tawh kizui in ah siamna, amau theihtheih siamna bang khawng hilh ding cih khawng a kipan naupang ahih hangin ah khat le khat tungah hehpihna kineih nading. Tua khit tak ciangin ah nu le pate in ah a huh theih nading cih khawng e. Kei bang hih Eager Beaver te, Spicer ka om lai-a, uk kha ngei ka hih ciang ka theih khak bangbang hiam cih leh, amau hih Eager Beaver a man nading uh a kum 5 khit ciang kum 6 ah a lut theih nading uh a kitangsam pen bang hiam cih leh, in ah a nu lupna kheppih ding cih khawng. Tua khit ciangin ah a nu i pakan a sawp ding pen lakpih ding cih khawng e. Tampi tak om to ci ni maw. In amau, tua khit tak ciangin ah enjoy nature ci-in ah hih Pasian i bawlsate a thupina a theih nading un ah kihilh ding hi ci maw. Hih naupangte kum 5 maw. Tua khit tak ciangin ah kum 5te khit tak ciangin ah kuate hiam cih leh Busy Bee ci leuleu in ah kum 6 maw. Hih mun ah na mihing i hihna tawh ei i mawhpuak pen en tavuan i lak kul cih kitheihsak sawm hi ta. Tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho sung panin ah sin theih ding thute a tuamtuam in ah hilh ta. Tua khit tak ciangin ah midangte huh ding ci-in ah kihilh to maw. Tua khit tak ciangin ah Sunbeam ci-in ah, Sunbeam tak ciangin ah kum 7te maw. Kum 7te hi in ah i thumanna tawh bangci bangin ah Topa Jesu i khuavak midangte tungah laksak ding cih. Tua khit tak ciangin ah midangte bangci it theih ding, bangci hehpih theih ding, Pasian i hong itna pen midangte kiangah bangci hopkhiat theih ding cih pen kihilh maw. In a kah le a kah lohte en leng pen naupang khat le bang kibang vet lo hi. Maw, gentehna bang nek theih khat va pia leng khat in a neih kei leh kihawm cih khawng, kihehpih cih khawng pen hih Pathfinder Adventures a join le a join lote pen kilamdang mahmah cih zong hong gen nuam lai ing maw. Tua khit tak ciangin ah kuate hiam cih leh Builder maw. Builder hi in ah kum 8 hi in ah amau pen bang le zuau khem lo, honesty ci-in ah ei pau in ah bangci le thumaanna mah de. Thumaanna, tua khit tak ciangin ah midangte bangci huh ding cih a kipan mihing i hihna tawh bangci bangin ah a muantak hi ding cih khawng pen kihilh ta maw. Tua khit tak ciangin ah kum 9, kum 9te pen Helping Hand ci-in ah amau pen kum 10 a cin tak uh ciang Pathfinder lut to ta ding ahih ciang a Pathfinder a lut theih nadingin ah kihilh. Tua khit tak ciangin ah makaih siamna le Christian nuntakna i a manphatna pen kihilh to ta. Limtak ngaihsun leucin, nu le pate in ah ka tate bangci lem Pasian lamah hatsak ding cih ngaihsun leucin, i hilh khak lohte sia siamahte in tampi tak hong huh ding hi. Manpha lua mah de. Tua pen Adventurers Club te maw. Tua khit tak ciangin ah Adventure Club pen kum 4 pan kum 9 hi in ah, kum 10 panin ah i et tak ciangin ah kuate hiam cih leh Pathfinder hi ta maw. Pathfinder hi in ah nambat khatna a neu penpente pen kum 10 te in ah Friend kici maw. Bible study kipia, tua khit tak ciangin ah nisim in ah Pasian tawh hun zat khop nading hun kipia maw. Tua laibu sim ding, Lai Siangtho tua sim ding ci a kipan kihilh toto ta ci ni maw. Tua khit tak ciangin ah Companion ci in ah kum 11 te hi in ah i pawlpi sungah thu um mi i hihna tawh bangci nuntak ding cih a kipan. Tua khit tak ciangin ah ei le ei in ah Pasian na bangci sep ding cih pen kihilh maw. Tua khit tak ciangin ah Explorer ci in ah kum 12 te hi in ah hih nature study maw. Pasian in ah singkungte koi dan a bawl, Pasian i bawlsa bang hiam cihte kihilh in ah tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho Bible knowledge tampi tak kihilh maw. A diakdiak in ah kum tam khit ciang nungak tangvalte zong en leng, Lai Siangtho thu tampi tak a thei cihte pawl. Tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho in bang gen hiam cih a tamzaw a theite pen nu le pate in naupang a neu lai un ah bangci bangin Lai Siangtho Bible knowledge hilh hiam, ahih kei leh hih Pathfinder join maw, sangkah maw cihte in tampi tak hong kilamdangsak ci ni maw. Ok, tua khit tak ciangin ah Ranger ci in ah kum 13 te maw. Kum 13 te hi in ah bangci bangin ah khensatna bawl ding. Tua khit tak ciangin ah a pualam ah gentehna bangin ah tu laitak khualzin ding in ah i khualzinna mun ah gammang hi leng, kuamah om lohna mun ah ei le ei bangci bangin ah survive ding, mate, i sih loh nadingin ah bangci om ding cih khawng kihilh ta. Tua khit ciang service, midangte bangci huh ding cihte kihilh maw. Tua khit tak ciangin ah Voyager ci in ah kum 14 te hi in ah i kim i pam sungah, ei i veng i pam sungah bangci bangin ah mi in a phak zawh lohte en bangci bangin ah va huh thei ding cih a kipan. Tua khit tak ciangin a kisam a tuamtuam gentehna bangin ah anhuan dan cih khawng. Aina, tua khit tak ciangin ah mehbawl dan, piano tum, lasak cih a kipan a kizang thei a tuamtuamte kihilh toto ta maw. Tua khit tak ciangin ah hih Pathfinder lak panin ah a tawpna penpen hi leh Guide kici in ah, amah pen Master Guide i a nuai lian ah maw. Guide te hi in ah hih pen makaih dan, tua khit tak ciangin ah amau sang a nauzaw Pathfinder te bangci hilh ding cih leh pawlpi i nasep mungtupi bang hiam cih kihilh ta. Tua ciang pen amau Pathfinder te maw. Tua khit tak ciangin ah Pathfinder tawh kisai naupangte a ding, a satte a dingin ah tun ei a ding hong pai ta maw. Pathfinder te, Pathfinder class lak panin a sang penpen in bang hiam cih leh Master Guide maw. Master Guide hi in ah, Master Guide pen kuaten join thei hiam cih leh kum 16 a tungsiah maw, kum 16 a tungsiah. Ko join lai-a pen kum 2013 khawng a ka join hi in ah, tua lai-a hong join pen pawlkhat bang kum 50 a pha khin om ahi ve. Hong join maw, kote hong join. A thupitna amau thei samsa ne. Tua hi tak ciangin ah a lunglut i om leh i join huai mahmah hi, mate, lut huai mahmah hi ci-in gen nuam ing. Equipped to serve other as Pathfinder leader, adventurer leader, and youth mentor maw. A diakdiak in ah ei Seventh Day Adventist te bang hi leh i youth director, ahih kei leh youth lamah makai ding i hih leh Pathfinder man maw man lo cih pen ki-en tangtang ci ni maw. A hang in ah quality nei maw nei lo cih ki-en tangtang cihna maw. Tua hi tak ciangin ah hih Pathfinder pen, tua khit tak ciangin khat kong gen nop lai bang om lai hiam cih leh, paisa ka kah lai uh hi leh pen ko Pathfinder pen ken a cih lah ei pawlte bekin a join thei sa e. Ahi zongin ah ka et tak ciangin ah ko join lai-a pen Christian ahi lo Hindu te nangawn in hong join hi ei. Maw, India te, Hindu te nangawn hong join a, amau manpha sai ciah hong join a, a upna ah amau a sang keh zo kei zong a, a siamna tuamtuamte amau sin toto lele maw. Nuntakna a kizang thei tampi tak om ahih tak ciangin, tua hi ciangin ah hih Pathfinder pen a join, a lunglutte khempeuh in ah ki-join thei hi cih hong gen nuam ing maw. In hih pen Pathfinder tawh kisai i theih huai ci ni maw. Ok, tua leh i tel dingin ah Pathfinder i cih kua hiam? Pathfinder a khiatna bang hiam? A thei i om na guai. Pathfinder a khiatna bang hiam? En khawm pak ni maw. A sawt, hun sawt zat lo ding ka hi maw. Ta, a bei dekdek hi ta ei guai. Tua hi tak ciang hehpihna tawh hong ihmutsan kei vo. Mate, sin khawm ni maw. Ok, Pathfinder i cih tak ciang a khiatna bang hiam cih leh, thuman lampi bang hiam cih kankhia in ah, tua a thuman lampi a zuite cihna. Maw, mihing i hih tak ciangin lung banga nungta peuhpeuh in, nene in, thauthau in ah om ziau cih dan hi lo. Thuman bang hiam? Mate, a diakdiak in ah, tu laitak i leitung nunzia i et tak ciangin ah, thuman bang hiam cih i kan kei leh, a lungmanhuai tam lua. Bangin man a, bangin man lo hiam cih a khenhak tam mahmah om ta. Tua hi tak ciangin ah, bangin thuman hiam ci-a Pasian kammal tawh nisim i zon kei leh, thuman cih pen a thei nawn lo ding hi, a sen hi ta hi hang. Topa in hong telsiamsak ta hen. Pathfinder i cih tak ciangin ah, thuman bang hiam cih kan uh a, tua a muhkhiat uh thuman a nuntakpihte hi uh hi. Khai le guai, tua le i vekpi in Pathfinder dingin kilawm hi lo hiam? Topa in hong hopih ngiat ta hen. Nupi papi, khangno naupang i vekpi in Pathfinder dingah a kilawm vive hi hang. Jesu nungzuite Pathfinder dingin a kilawm vive hi hang cih a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah Pathfinder i cih kuate hiam i cih tak ciangin ah, nambat khatna, Jesu khekhap tawnin a nungzuite. Maw, Jesu khekhap tawnin a nungzuite, Lai Siangtho mun en nawn kei ni in ah, hehpihna tawh no na na sim kiksak un la, Peter masa a lian 2 a neu 21na sungah i muh bangin ah, Jesu khekhap a tawn ngiatte pen Pathfinder-te hi ci maw. Tua khit tak ciangin ah nihna ah Pasian kammal a sinte, nisima Pasian kammal bang hiam cih a sin totote, Bible student maw, student of God's word ci maw, Pasian kammal i sang naupangte, a sawlna a mangte, Late 119 tang 105na i theihtheihsa mah de, Pasian kammal tawh amau i nuntak zia, a lampi uh a uk ngiat mite hi uh hi ci Pathfinder-te maw. Tua khit tak ciangin bang hi lai hiam cih leh, Pasian nasemte, a nasem ding le mission sem dinga nungta ngiat maw, Pasian nasem dinga a nungta ngiat, amau i nuntakna, hih leitung paizia en leng pen tu laitak a paizia bang, kei, kei, kei cih bek ahi ve. Ken hoih ka sak nak le no tawh bang kisai, ka sam hi lo maw, ka pumpi hi lo maw, ahi na, kei thu ahi ve, kei, kei, kei cih bek leitungah a dim laitakin ah Pasian in bang deih hiam, mate, Pasian ading bang kisam hiam ci-a a zongte pen Pathfinder-te hi. Topa nong telsiamsak ta hen. Bek tham loin ah a lina ah mite i lawm. A pledge and law ah en bel AY kamciam in zang hang na mate. A tawpna Pasian nasem le kuate ci le mite lawm ka hi ding hi ci ve. In mite lawm ka hi ding hi ci a khiatna in ah bang hiam cih leh kuakua ci lo, mivom mikang ci lo, Kala, Zomi, Kawlgam ci lo in ah i muh khempeuh ading lawm cih tak ciang na kua le? Topa Jesu in ah lawm cih pen kuate ci na le? Huh i kisap laitakah hong huhte ci hi lo hia? Aina, mi a kisam, nang huhna a kisam mi na muh leh tua a huh nuam ngiatte cihna hi ve. Topa nong telsiamsak ta hen. Koi Pathfinder cih pen i upmawhna sangin na thuk zaw thamtham si e le mate. Tel dingin zuih dingin na nak thupit mahmah si e. Mate, kuakua ci lo mi a it siamte, aina, hong kisimmawh mahmah taleh, hong kilangpan mahmah taleh ci ni. A diakdiakin ah mi gam mi lei i om tak ciangin ah hong kineng phadeuh mah tawh, hong neng phial mah taleh uh, a lungsim uh hoih kei phial mah taleh a laisai pawten taka hong haibawl zong ki-om ei, aina. Tua zah taka hong bawl uh hang aw, amau bawl sangin ah Topa Jesu amau sunga om khamangthang veiven cia cih Pasian i lungsim neihna tawh huh ding a kisamte huh vevete pen Pathfinder-te hi. Topa nong telsiamsak ta hen. A banah paito ni, tam cian nawn kei guai. Tua leh Pathfinder a thupitna en pak dih ni. Bang hangin ah naupangte in ah Pathfinder lutsak ding i hiam? Pathfinder bangzah takin thupi hiam? En pak, tampi tak om ding lak panin ah thu li khawng kikum pak ni maw. Nambat khatna ah kha lamah khantohna hong koihto hi. Maw, kha lamah khanto dingin ah hong huh hi. Thungetna, Lai Siangtho sinna le Khrist kiangah kipumpiakna, mate commitment. Pasian kiangah, Khrist kiangah kipumpiak ding kipantah ngiat ahih manin ah Pathfinder a lut lote sangin ah a lutte in ah thungetna i manphatna tel zaw, Lai Siangtho sin zaw, Lai Siangtho in bang hiam, thu khat peuhpeuh ah Lai Siangtho in bang deih hiam cih thei zaw a, bek tham loin ah Pasian kiangah to, nuntakna Pasian kiangah piak ding cih pen a lut lote sangin a manphatna tel zaw in ah zong pe nuam zaw i hi. Topa nong telsiamsak ta hen. Thuhilhna a lian 12 a neu 1na sungah bang ci hiam cih leh, na lungkham hun ding hong tun ma, nuntakna nuamsa kei ing na cih ma hun, na khangno lai-in nang hong piangsakpa phawk in. Topa nong hopih ngiat ta hen. Pathfinder join dingin ah Pathfinder lut ding ka tate neu lai lua cih bang om lo hi. Maw, Lai Siangtho in ah Solomon leitunga mipil penpen pa in tampi tak a tuah khit tak ciangin ah deihsakna tak tawh bang hong gen hiam cih leh, na lungkham hun ding hong tun ma in ah, nuntakna nuamsa keng na cih ma in ah, na khangno lai in ah nang hong bawlpa phawk in na ci hi. Biakna dangte tawh i kibat lohna tua hi ei guai. Mate, biakna dangte tawh i kibat lohna tua hi ei. Biakna dangte i amau upna bang, khangno lai sum le pai zong ding mate, nuamsa ding. Teek nung vawi nungah bangmah i hih theih nawn loh tak ciangin ah Pasian zong ding ci hi ve. Ahi zongin ah Lai Siangtho sungah Solomon na khempeuh a tuah khit tak ciangin ah na khangno lai-in nang hong bawlpa phawk in na ci sese hi. Topa in a thakin ah hong hopih ngiat ta hen. Khatna, bang hangin ah Pathfinder zawh luthuai hiam? Khalam khantohna ah hong huh mahmah hi. Cihnopna ah Pathfinder a lut khempeuh khalam khangto pahpah ding cihna hi tuan lo ahi maw? A mimal tungah zong kinga veve ci ni maw? A mimal tungah zong kinga ve. Khat veivei ciang nu le pate pawl sang khawng kahsak, tuition khawng kahsak, ahih kei leh Pathfinder khawng lutsak in ah, ka tapa a thumang dingah kong kahsak, bang hang thumang lo teitei ci ziauziau thei maw taw. Sang cih khawng, Pathfinder khawng cih pen magic place hi lo e. Thumang lo khat sang naupang phiu cia thumang oh cia laih ziauhna hi lo. Ahi zongin ah lampi manah a kipattahna hi zaw hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. A banah gamtat luhek zia kilam hoihna mun hi. Maw, gamtat luhek zia kilam hoihna mun hi. A diakdiakin ah tulai naupangte bang pen bad words pen pau ziahziah uh ahi ve. Aina, bad words pen kizang ziahziah. Oh, khat veivei ciang bangci ngaihsut ka hiam cih leh, oh, Pathfinder kinei henla, ahih kei leh, oh, pawlpi sang kinei henla, naupangte kipantah zen leh hihte tampi tak khawl dinga maw ka cih ngeungau hun tampi tak om hi ei. Maw, in gamtat luhek zia kilam hoih ngiat hi. Lam hoih cih tak ciangin a hoih nading un ah a hoih pen kihanciampih ci ni maw? Sianthona, hehpihna, thumanna, thumanna maw, obedience, thumanna le midangte huh nading pen kihilh ngiat. Maw, midangte huh ding kihilh ngiat. Education laibu sungah kamsang nu bang na ci hiam cih leh, pilna man i cih tak ciangin ah pilna pen lai bek thei veuvau cihna pen pilna man na hi lo. Pilna man i cih tak ciangin ah pumpi khangto ding, lungsim khangto ding, kha khangto ding, mate khat om lai social khangto ding. Tua teng kikim taka hong khantoh tak ciangin ah pilna man hi pan hi ci Topa in hong telsiamsak ta hen. Hih pilna man a ngah theih nading un ah, hih Pathfinder ah naupangte pen kilim, limtakin ah kipantah mahmah hi. A thumna ah bang hangin ah Pathfinder join hiam, luthuai hiam, Pathfinder a thupitna bang hiam i cih tak ciangin ah Pasian nasepna le makaih siamna pen kihilh ngiat. Maw, naupang no khat ahi hang Pasian na a nak sep theih lua ahi ve. Aina, tampi tak teci i muh khit om ci ni maw? Naupang ahi hang, khangno khat ahi hang, numei khat ahi hang, bangci bangin ah Pasian nasepna ah kihel thei ding. Tua khit tak ciangin ah makai hoih bang hih ding, bangci hih ding. Makai cih pen mi khempeuh a piang thei ahi aw guai. Ahi zong a kisam bang, makai hoih, makai citak, Pasian deihna tawh kituak makai kisam hi ve. I nuntakna, i pawlpi sung bek hi lo, i leitungah i kisap tua hi ei. Tua makai hoih ahi dingin ah hih naupangte pen kipantah ngiat hi maw? Pawlpi sung le kim le pam ah Pasian nasep nading le makaih siamna neih nadingin ah kipantah ngiat hi ci maw? Lai Siangtho i et tak ciangin ah Paunak a lian 22 a neu 6na sungah naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial nawn lo ding hi mate. A neu uh a kipanin ah makaih siam ding hilh toto, hilh toto hi leng, nu le paten pantah to, siaten pantah to, a gol uh ciangin ah lampi man mah hong zui ding uh hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. A lina ah bang hangin ah thupi hiam cih tak ciangin ah a cidamhuai nuntak zia le inn pualam ah nuntak theihna, inn pualam ka cih tak ciangin ah ken ei pau a ka khiat dan ding lemsa lo ka hih ciangin ah maw, bang hiam, outdoor activities maw, inn pualam ah nuntak theihna siamnate tuamtuamte kisin hi. Maw, siamna tuamtuamte kisin hi. Deih hian te dama dena ka gen ahi first aid bang. First aid bang na na sin lo hi leng tua ni na tua tangvalpa a sihna mel kithei lo maw. In, tua danin ah teci pang pen mi tampi tak om hi ei. Maw, tua khit ciangin ah siamna tuamtuam gentehna bangin ah dena ka gen, gentehna khat hong la pak lai leng gamlak ah bangci nuntak ding cih dan. Tui kisapna munah koi danin ah tui ngah ding, an huan nading beel om lohna munah koi danin ah an huan ding cih khawng a kipan. An om lohna munah bangci bangin ah en bangte ne leng, mihingte in ah kinungta zo hiam cih pen a tuamtuam kihilh e. Tua bek tham lo hih khuapi sungah i nuntak ciangin ah mi tawh i kilem theih nading, mi phattuamna i hih theih nading koi bangin ah nungta ding cih khawng a kipan tampi tak kihilh to. Maw, tampi tak kihilh to. In nungah siapa tawh mission zone ah ka pai uh leh, makai pan bang ci hiam cih leh, no, Pathfinder materials hong pia un na ci. Ken bang hong pia ding, Pathfinder materials pen 800 val om hi ven ci hi ve. Owners bekbek pen 890 val om hi zen ahi ve. Sin theih tampi tak om maw. Khangnote a ding a manpha mahmah sin ding tampi tak om cih nopna maw. Tua khit tak ciangin ah, siamna tuamtuam tampi tak hong kihilh ci ni maw. In, cidamna a kipan sianthona, nuntakna, nekna, dawnna, tun a diakdiak in ah nu le pate in ah i tuahkhak mahmah hi, naupangte phone uk lua cih khawng e. Ahi na, junk food uk lua cih khawng, bangci bangin ah pantah ding, bangci bangin ah amau tuate tawh a kipelh theih nading ci-in ah kihanciampih hi cih kiphawksak nuam hang maw. Pasian piansaknate sinna le camping paina cihte in koi munah i om zong bangci nuntak theih ding, a cidamhuai nuntak zia cihte kihel hi ci. Tun ei a dingah pen khatvei India ka om lai uh a, ka siate un ah, okay, hiking pai ding, muh nop mahmah, nature pen nasia mahmah hi, hong ci uh e. Hong ci un ah, tua ciang hong paipih uh ahi ve. Hong paipih tak ciang ka tun leh mual sangpi dawn khat ah hong kahpih in, tua dawn ah singkung khawng om in ah, lui khawng om hi peuh in, hih pen en sin uh a bangzah taka hoih hiam ci-in ah amau hong gen ngaungau e. Ka lungsim sungah a laisai kei, ka inn sak pai leng hihte ken mu khin hi veng, kei a dingin lamdang tuan kei si e ci lel ka hi ve. Cinopna ah i khankhiatna kibang lo ci ni maw. I khankhiatna kibang lo in ah, khamtung a khangkhiate a ding tuate khawng pen a ngeina tawh kibang. Ahi zongin ah khuapi sunga a nungta naupangte a ding tuate khawng na thupi veve ci a kipan mah le. Kua kua, koi mun koi mun ah i khang zongin ah bangci bang Topa hoihna mu ding, Topa vangliatna koi dan in ah sinkhia ding cih pen naupangte a kipantah ngiat hi maw. Tua ahih manin ah hih Pathfinder pen thapiak huai mahmah zong, tate naute lutsak huai mahmah hi cih zong a thakin ah hong phawksak nuam lai ing. Okay, tua leh a tawpna ah Khrist zia le zia a nei lawm le gual tawh khankhopna. Mangkangte in bang ci leh, "Show me your friends, I will tell you who you are," ci ve. Na lawmte hong lak in, tua hileh kua na hiam cih kong gen ding hi ci. Mate, birds of same feathers flock together. Mate, ukna kibang mite mah kithuahkhawm. Ei pawl ah zong, ei paunak ah zong om bang om mah le, sialvom le sialvom kingai. Ahi na, in, hih bangin ah Pathfinder ah i lutsak tak ciangin ah, tua bangin ah Pasian lamah a khantohpih ding lawm le gual tawh hong kithuah tak uh ciangin ah, kim le paam pana gamtat hoih lo, bad words cih khawngin ah tampi tak hong influence zo nawn lo ci ni maw. Hong lut vet lo ci ngam kei hang, bang hang hiam cih leh tulai social media pen khauh lo mahmah in naupangte tampi tak huh zo ci ni maw. Ahi zongin ah percentage tampi tak bang hong dal ding a maw, siatna panin ah naupangte tampi tak hong kepsak ding hi. In nuntakna ah Khrist a thupi pensak, a thupi pensak kim le paam ah khangkhia in Khrist zia a it, a deih, upna a nei khangnote tawh kikhawlin khangkhawm thei ding uh hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah hih Malaysia ah i om laitaka i pawlpi in ah hong pan ahi phial zongin ah, gam thumna tunga, gam thumna ah i tun tak ciangin ah Pathfinder Club a om leh ahih kei leh, gam thumna tun ding lem lo a Kawlgam ah i gam ah i ciah kik ahih kei leh, i gam hong hoih mahmah in ah, amen na ci vo guai. I gam hong hoih mahmah kik dingin ah i gam ah nuamtaka i ciah kik theih leh, Pathfinder a om nak leh na ta na taute lutsak vo, kisik kikna om lo ding hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Khai le a banah a tawpna hi dekdek tai guai. A tawpna hi dekdek ta, tua pen a thulu tawpna, a thulu tawpna hi ta maw. Tua khit ciang conclusion om ta ciang man maw. In Pathfinder cih pen en i gen tak ciangah khangthak khangthak sung bek a om hi in, a om kisai in, ahi zongin ah i et tak ciang Lai Siangtho sungah Pathfinder mi tampi tak na om hi. Maw, Lai Siangtho sungah Pathfinder te lak panin ah mi li thu sin pak ni maw. A tam vet lo ding, mi li thu sin pak ni maw, Lai Siangtho sungah Pathfinder te. Ok, number khatna kua hi ding hiam cih leh Joseph. Maw, Joseph. Joseph pen, amah pen bang tawh minthang a le guai? Cihtakna mah de. In, amah pen tua hun laitakin ah Pathfinder ci-in ah min a om lian loh hangin ah Pathfinder khat na hi gige hi ve. In, aman a nuntakna tawh Pathfinder te bang hong hilh nuam hiam cih leh cihtakna, Pathfinder te aw cihtakna nei un cih thu hong hilh na hi gige hi. Amen. In, Egypt gamah saltang khangno khat ahih lel hangin ze-etna nialin citaktakin om teta hi. Tua pen Pathfinder te nuntak zia hi. Maw, sal ahi hang ze-etna khauh mahmah, ama i puak zawh loh ding tawh kibang phial ahi zongin ah Topa a muang ngiat, bangci lianin ah Pathfinder te pen Pasian kammal a zui ngiatte ci lo hi a. Mane, Pasian i kammal tawh kituak lo, Pasian i deih lo ahih manin ah a pinu in ompih ding a na cih tak ciang Joseph in bang na ci? Bangci-in hih gitlohna lianpi bawlin Pasian tungah khial ding ka hi hiam na ci hi ve. Pathfinder i cih in Pasian kammal tawh a nungta, Pasian deihna tawh a nungtate ahih manin ah Joseph pen Pathfinder man mahmah na hi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. In ah, hih Joseph nuntakna panin ah bang sin ding i hiam cih leh Pathfinder te in ah ze-etna a dim hih leitungah siangtho takah a dingtang dingin sapna ngah i hi hi. Amen. Korintu masa a lian 10 neu 13na sungah ze-etna pen i thuak zawh loh ding Pasian hong thuaksak ngei lo ci lel hi ei. Maw, bang ze-etna, bang ze-etna i tuak zongin ah, Topa aw, ka thuak zawh nading, ka nawktan zawh nading tha hong pia in ci-in thu ngen leng Joseph bangin ah kizozo ding hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Nihna ah Lai Siangtho sungah om Pathfinder nihna in ah kua hi leuleu hiam cih leh Daniel le a lawmte hi leuleu ei. Maw, Daniel le a lawm le amau pen Pathfinder te bang hong hilh nuam uh hiam cih leh hangsanna. Maw, Pathfinder i leh meidawi diaiduai ding ci hi lo hi ei guai. Thuman ahih leh thuman takah hangsan takah om ding, gen ngam ding pen Pathfinder ah a kipan ta hi ngiat ahi ve. Maw, thuman pen thuman banga gen ngam ding. Maw, in ah hih Daniel te lawmta pen Babylon gamah om upnate tawh amau tokzau nuam e. Tokzau nuam. History i et tak ciangin ah Daniel le a lawmte bang hangin ah Babylon ante kinesak, bang hangin ah Babylon te min kipia, bang hangin ah Babylon tawh kisai thu le late hih aksi thu khawng amau i pilnate kisinsak ci i et tak ciangin ah Nebuchadnezzar in ah hih Jews khangno mipilte pen a Babylon theihtheih nadinga a hanciam hi mawk ahi ve. Maw, a Judah upna uh le a ngeina uh nusia in ah Babylon lamah hong pian theihtheih nadinga a hanciam na hi mawk ahi ve. Ahi zongin ah bangzah takah a hanciam uh hang, hangsan takin ah amah a upna na nial ngam mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Pathfinder man taktak i cih tua hi. Dena i simsa hi. Daniel in a kumpi inn sungah an le lenggahzu tawh a pumpi a thanghuaisak loh nadingin a lungsim a khentat hi. Halleluiah. Khentat ngiat, a hangsan ngiat Pathfinder te hi ding hi a. Hih a lawmte a bel hong gen kei kha ing in ah, a lian nihna sungah en leng bang ci. Ka Pasian un hong honkhia ding hi. Hong honkhia kei phial mah teh leh zong na milim mai-ah bia in ka kun kei ding hi ci ngiat uh ahi ve. Tua hangsanna hi a kisam, Topa'n hopih ngiat ta hen. I tate tua ding deih lo i hiam guai? Pasian tungah ap ni mate. In Pathfinder cih pen tua bang dingin a kipantah ngiat hi. Hihte tung panin bang thu sin nuam i hiam cih leh, Pathfinder te in amau bek ahih nangawn uh ciangin maw, amaute bek a om nangawn uh ciangin zong Pasian ading dingtang ngam nading, hangsan nading a neih kul hi ci. Maw, nu le pate tawh omkhawm lo a, amau bek om a, ze-etna lianpi a thuak ciang uh nangawn in zong hangsan taka Pasian ading a din ngam ding uh, a ding ngam ding a kipantah ngiat hi. Ka neu lai-a ko, ka inn uh pen sanggam Thahdote na hong sap zel e maw. Hong sap zel e cia ko a khua uh va hawh zel e. In khatvei Mawngzang a va hawh kai ve. Mawngzang a va hawh in ah ka inntekte in ah ngasa hong benpih e. Ngasa hong benpih tak cia ei pen, i neu a kipan a kipattah pen nga lip le, a lip nei lo ne lo ding, a phe ne lo ding ci lian ahih cianga amah nga ko ka ve ko beng khawng ka ve. Phoksa cin, phoksa cin a ei pau in ah hua singte kisat mate. Sat in ah ngasa pen hai mang ahi ve, kiman. Kiman in ah, tua cianga an ne ding ci in ah hong cih tak cia amau zong gamlak ahih cianga amau lah hong awlmawh pakha lo dan ahi ve. In ngasa ka mat teng uh a neu tata, a gol pen tuam ko in ah a neu tata hong huan samsam un ah an ne ding ci hong pai ci hong tusak un ah. Kei bek tua lai tan 2 hi pan kai ve. Tan 2 hi pan, kum 9 khawng hi pan ding kai ve. Tua pen ne ding ci hong neksak tak uh cia kei zong an ne in ah a buh sih bek ne ne, a meh ne vet lo. Lamdang sa. Tua cia koi na meh ne ve ci a ngasa bang ka a ngang koih, hong koih le ken a nawl teng ne pa. Ne lo lamdang sa lua. Inn tun cia ka nu kianga na tapa bang hang meh ne nuam lo hiam ci a kan le a nu, ka nu in ah, no nga lip nei lo tawh huan khawm hi ding hi veu cin ci. Aw, tua maw, Seven Day te mahmah uang taktak uh ci ci. Ni khat ni tak, a zing cianga ana tawh nesak ding hong ci, a inn uah hong huansak leuleu. Ka zin pana hong man in ah, naupang hi kai cia, hi in ah hong man in ah, a inn uah hong tusak in na nek kei le hong ciahsak lo ding ci, ne vet lo ken. Tua zah taka kipantah ci ni maw. Ka cia thuman a i theih khat, i upna khat pen nuntakpih ngiat dinga naupangte a kipantah ngiat maw. Tua pen Pathfinder te hi. In kei kong kiphatsakna hi kei zaw in ah, ka tuah kha khat, teci hong pang hi zaw in Topa minthanna hi ta hen. Ok, a banah Pathfinder dang khat Lai Siangtho i et tak ciangin ah Samuel maw, Samuel. Samuel pen Pasian aw a ngai Pathfinder pa hi ci. Maw, Pasian aw a ngai Pathfinder pa hi. Pasian in bang gen hiam? Tulaitakin ah leitung awte ngai hi leng guai, i lungman nading nak tam lua maw taw. I lungman nading nak tam lua. Leitung ngeina tawh hileh tua, tua cih ziau ve, tua cih ziau ve, Pasian deihna tawh a kituak lo nak tam lua. Ahi zongin ah Samuel in ah amau hun lai-in ah kim le pam a awte na ngai lo zaw a, Pasian aw a ngai Pathfinder hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua bang i hih ding kisam mahmah hi. In ah Pasian biakbuk sungah nasem naupangno khat ahihna tawh kizui in ah Pasian aw a ngai denden naupangno khat hi, Pathfinder khat hi. Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah bang ci, hong gen in, na nasempa in za ing. Hong gen in, na nasempa in za ing. Na khat peuhpeuh khensatna i neih ding tak ciang, ahih kei leh na khat peuhpeuh i sep ding tak ciangin ah bangzah vei khukdin in ah, Topa aw, na nasempa in ngai ing, hong gen in i ci ngei hiam? Topa in hong hopih ngiat ta hen. Pathfinder i cih tak ciangin ah sepna khempeuh ah Pasian in bang deih ding hiam ci-a Topa aw a ngai ngiat mite hi hang. Hih leh, hih panin ah bang lesson la thei hiam cih leh, Pathfinder-te pen Pasian sapna a ngai ding le a sawlna mangin ama na a sem dingin a kipantah ngiatte ahi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Huai Pathfinder na nak thuk zaw si e maw taw. In a tawpna ah, tuni a dingin a tawpna ah in a bang hiam cih leh, Jesu mahmah zong Pathfinder na hi ei guai. Maw, Pathfinder khempeuh lak panin ah a lian pen, the greatest Pathfinder pen Topa Jesu hi. Tua leh bangci danin ah kihi hiam? Paubanna om lo in ah a neu a kipanin ah a nu thu mang, a pa thu mangin ah thumanna in bang hiam cih, Pasian thu sinna in bang hiam cih hong lak ngiatngiat, hong lak ngiatngiat, cingtak takin ah Pathfinder-te hih ci om ding hi uh teh cih hong lak pen Topa Jesu hi. In ah Luka lian 2 neu 52 ah, Jesu a pumpi le a pilna khangah ama gamtatna in Pasian le mite lungkimsak semsem hi. Amen. Jesu in Pathfinder-te thuman ding, kiniamkhiat ding, kuhkal ding, citak ding hong hilh in ah etteh dingin zong hong om pah hi. Pathfinder-te in i etteh ding kua hiam? Topa Jesu hi. Mate, denin ah i cihna bang ci, Topa Jesu i a nungzuite ci hi lo hiam? Mate, in ah i etteh dingin ah Topa Jesu mahmah zong pen Pathfinder na hi khin hi. Tuni in ah Topa in a thakin ah hong hopih ta hen. Khai leh tua leh, Pathfinder on purpose. Pathfinder on purpose. Ngimna nei takin ah Pathfinder i cih tak ciangin ah bangte hiam en semsem pak ni, thu li khawng maw. Khatna ah gualnopna uniform, tun ei a pen uniform cingtak, kicing lo ei ve. Kicing lo in ah Pathfinder nei taktak in leh Pathfinder uniform hong silh in ah a lukhu hong khu hen la, a sash hong thuah uh hen la, mane a whistle-te uh hong thuah hen la, hong pai gamdai maw, vang nei mahmah hi ei. Maw, vang nei mahmah hi ei. In Pathfinder i cih tak ciangin ah gualnopna ahih kei leh uniform silhkhawm a kikholhna bek hi lo in ah, tuate sangin ah a thupi zaw, ngimna thupi, mungtup lianpi tawh a nungta Pathfinder-te cihna hi ci maw. Pathfinder on purpose i cih tak ciangin ah, tua khit tak ciangin ah bang hi lai hiam cih leh, Pathfinder pen leitung khuavak dingte ahi uh hi ci. Maw, leitungah nuntakna man bang hiam? Mate, Topa ah thu um taktak mite koici bangin nungta uh hiam? Bangci kampau uh hiam? Bangci gamtat uh hiam cih a lak ding mite hi uh hi ci. Tua khit tak ciangin ah kampauna a thupi mahmah ahi aw guai, naupangte tu laitakin i naupangte i laih ding a kithupi mahmah hi. Kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona ah etteh takcing ahi dingin sapna a ngahte ahi uh hi. Amen. Amau i nuntakna purpose bang, kampauna, gamtatna, itna, upna, siangthona cihte ah etteh takcinga nungta dinga a kisamte hi ngiat hi. Timote a masa a lian 4 a neu 12na sungah Paul in ah Timote a thapiakna mah bangin ah maw. A lina ah, amau mungtuppi in ah tawntung nuntakna adingin kigingkhol ding le midangte Jesu kiangah tunpih ding ahi hi. In thu ka gen uh tak ciangin ah, thu ka genna mun tuamtuam ah ka genpih bang hiam cih leh, tu lai, tu hun ciangin ah Pasian thugen mi tampi tak om ta hi. Ahi zongin ah sia pawlkhat i thugen en leng pen maw guai, hih i leitungah i nuntakna ciangciang ding bek hong hilh uh hi ei. Lai Siangtho i deihna bangin thu a hilh sia na theih nop uh leh limtak na en unla, leitung a ding bek hi lo a, vantung gam hong tun ding thuman hong tun sia zong un ci zel kai ve. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Thugen siam mahmah, dangnal mi tampi tak om ding hi. Ahi zongin ah tua siamahte i thugen in ah nang leitung a na nuntakna tawh hong beisak hiam, ahih kei leh vantung na tun dong ding hong pantah sia ahi hiam cih i khentat siam mahmah ding kisam hi. Pathfinder-te i mungtuppi in bang, tawntung nuntakna ding kiginna le midangte Jesu kiangah a tun theih nadingin a huhna ahi hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Khai le hih pen ei lai-ah hong let ding ka ci hi inah, ahi zonginah a kammal thukpi mu zo lo lua ka hih man hih bangin hong gen ning. Kamsang bang na ci hiam cih leh, "The greatest want of the world is the want of man," ci. Tu laitakah i leitung i kisap penpen mite inah hih bang mite kisapna hi ci. Nambat khatna, "Man who will not be bought or sold." A kilei ziau thei lo, a kizuak ziau thei lo mite. Cihnopna ah thuman pen na khat peuhpeuh hanginah thukhial ah a laih ziau thei. Ahih kei leh thukhial khat pen na khat peuhpeuh hang, maitang hang maw, sum le pai hang maw, a tuamtuam hanginah thuman a ci ziau thei mi hi lo. Thuman pen thuman mah ci tentan, thukhial pen thukhial mah a ci tentan mi. Tua khit tak ciangin ah, "Men who in their inmost soul are true and honest." Amau i a kam bek hi lo, a lungsim a pumpi a vekpi a sungtawngin ah thuman in ah a citak ngiat mite le, "Men who will stand for the right though the heaven fall." Vantung hong kia phial zongin ah thuman a dingin ah a dingtang ngam mite kitangsam hi hang ci. Topa in hong telsiamsak ta hen. Pathfinder i cih tak ciangin ah, Pathfinder te in ah hih bang a hih theih nadingin ah hanciam a, leitung i kitangsap mite a hi thei dingin ah kipattahna mun ahi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin i pawlpi pen guai, Pathfinder pawlpi, Pathfinder a kiphutna, a luankhiatna pawlpi ahi ding kilawm mahmah hi. Joseph a tawpna hi ta hi maw guai, limtak na ngaihsun vo. Na ngaihsun vo. A tawpna hi ta maw. Joseph, Daniel, Samuel le Jesu te in ah Pathfinder citak ahihna uh, cihtakna, sianthona, hangsanna, ngimna neihna cihte tawh hong lak khin ta uh hi maw, hong lak khin ta uh hi. Tua leh tu-in zong Pathfinder te Pasian tawh tonkhawmin midangte huh in etteh takcing nuntakna tawh amaute Pasian kiangah a tun dingin hong kisam lai hi. Maw, tuni in ah Pathfinder dingin nang le kei zong hong kisam lai hi. Pathfinder hi ding cih pen ngimna a nei Khrist nungzui suah nading ahi hi. Maw, tuni in ah tua leh nang, tuni ah hih bangin ah thu kong gen ziau pen guai, Pathfinder Day ahih ciangin i pawlpi in ah kinei in ah, thu gen, thu a gen ziau cih hi lo a, Pasian i phalna om kei leh tuni in ah ken thu hong gen thei tuan lo ding hi. Maw, thu hong gen thei tuan lo ding hi. Ahi zong Topa in ah tuni in ah i thugen pen a za dingin ah eiteng kilawm hong sak man hong zasak hi a. Tuni in ah Pathfinder dingin na tate zong Pasian in hong samsak hi. Nang mahmah zong Pathfinder dingin hong sam hi. Tuni in ah Pasian i hong sawlna nang na sang zo ding hiam? Nang na sang zo ding hiam? I vekpi in ah i biak Pasian in ah hong hopih ta hen. Ka lungdam. Khaksak pak o. Khaksak pak o. Khai le, thai ngah hi a. Thuhoih thumanpha tampi hong genkhia Sia Ha Hang, Topan thupha hong piaksak semsem ta hen. Lungdam mahmah hang. Tu-in ah, tawpna la ding, la nambat ZBC 277na na etkholhsak hen la, tua ma-in ah maikal Sabbath ni ciangin ah cidam a i kikhop thei a le hun nei dingte zaksakna hong nei ning. Hun uk dingin ah Pa Mung Kap Thang, khukdin thunget hong neihsak dingin ah Pastor Daniel Mung, sumpi hanthawn dingin ah Pa Mung Mun Tuang, hanthotna pen Sia Nang Kim Tuang. Tua khit ciangin ah la pawl khangnote, la makai Pa Mung maw. In ah tuni a Topa gam le lei a dinga i piakkhiat sumpite hong zasak ning. Inah tua khit ciang inah maikal sung home cell om nading munte. Sanhuai home cell pen Monday ni Nu Huai Note inn ah om ding. Nai 3 maw, sun nai 3. Maluri Hangtuah home cell pen Tuesday ni nai 8 hi inah Sia Thu Mungte inn ah om ding. Sri Kuching home cell Wednesday ni nai 8 inah Nu Mangte te inn ah om ding maw. Tua khit ciang inah Setapak home cell pen Thursday ni Sia Khual Tawngte inn ah nitak nai 8 om ding hi. Tu inah tawpna la sa inah tua khit ciang inah tuni hanthotna hong nei siapa Sia Ha Hang in tawpna thungetna hong neihsak ding hi. Din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Topa inn teng pai ni, langsak ni, nuamna kituak takin la sa khawm ni, kituak takin la sa khawm ni. Topa tawh kong kimat, Topa tawh kong kimat. Zion khua i pai hi, a kilawm khua a kizai. Aw ni tun ma teng ka toto, ni kilawm Pasian khua kizai aw. Ei Pasian thei lote phat nuam tak kei le ung. Ei vantung kumpipa tate, ei vantung kumpipa tate, thangsak un nuamna thu, thangsak un nuamna thu. Zion khua i pai hi, a kilawm khua papi zai. Aw ni tun ma teng ka toto, ni kilawm Pasian khua kizai aw. Vantung gam sung tung ma gam khua sung si ma in, hong man le hi siangtho nuamna, hong man le hi siangtho nuamna. Zion mual ka lai in, Zion mual ka lai in. Zion khua i pai in, a kilawm khua papi zai. Aw ni tun ma teng ka toto, ni kilawm Pasian khua kizai aw. Tua hi a, la sa un, nulun dana kitui. Vantung gam ah a nopna mun, vantung gam ah a nopna mun, tunna ding lam i zui, tunna ding lam i zui. Zion khua i pai hi, a kilawm khua papi zai. Aw ni tun ma teng ka toto, ni kilawm Pasian khua kizai aw. Lungdam kohna nei ni. Kong biak uh Topa Pasian, na hoihnate kicing in ah, ka thungetnate uh nong dawng a, ka biakpiakna uh a patna a lai zong a tawp dong nong gualzawhpih manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa, hih hun sungah a kisa late, a kigen thute manpha hi. Za in ah a mangngilh ziau hi lo in ah Topa, ka zak late uh, ka zak thute uh nuntakpih ngiat in ah Topa, nangma adingin ah a citak Pathfinder, thuman zongin ah a nuntakpih ngiat na tate hong suaksak lai ta in. nangman nong ompih inla, ka hun neih lai khempeuh zong ompih lai ta in ci-in ah nong ompihna sate lungdam ko kawmin ah khatvei kong ki-ap kik uh tak ciangin ah suan dang muan dang nei lo, it tawp lo a hong it Topa Jesu Khrist min suangin ah thu ngenin ah kong kiko uh Topa Pasian. Amen. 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 Ai le guai, lungdam hang ei. An nek nading lungdam kohna nei nuam laite i dai thei lai diam, tawm vei cik. Na dai lai vua le, na dai lai vua le, an le tui a ding lungdam ko ni na. Tua khit ciang an ne khawm ni maw, nitak ciang hun limci mahmah nei lai man tua zong kizawn hang ei. Topa mai ko ni. Pa Pasian lungdam uh. Biakpiakna hun limci tak nong zangsak, nong gualzawhpih lungdam uh. Ka zak uh thumanpha la manphate nuntakpih zo dingin Kha Siangtho ka lungtang hong gelhsak in, guansak ngiat ta in. O Pa Pasian, biakpiakna hun khat ka man uh ciangin nong piaksa sun ante hong zangkhawm ding hi ung. Nekkhialh dawnkhialh gilnat lainat om lo in ah, taksa damna, kha damna, pilna, cimna, thahatna, ki-itna, kingaihna, kilemna hong pia le tuisak in. A diakin hih a le tuite hong pia, hong luikhia hon nute innkuan thupha hong piaksak in. Vantung kongkhakte hon inla, Pa Pasian, hih amah hong piakkhiatna hangin ah, Topa, cidamna thupha, mapaina hong paina thupha, nopsakna thupha, amau innkuan bangkua suang tungsak inla, na gam a ding pawlpi a ding piakhia semsem zo in Topa, a masuan khempeuh mazatna hong piaksak ta in. Jesu min tawh lungdamna ko in, na min siangtho pan an le tuite ka nek a zangkhawm ding uh Topa Pasian. Khangnote hong tang ziahziah vo le. Sa ne lote a ding zong hong kigelsak hi maw, sa ne lote. Tanute na na thei un la, sa ne lote zong amau a ding kigelsak hi maw.